hall an seo a rís ó glán an bhil, Tásúla an gúisir ar fád ag maid slán agus siú sáile. Inniu leis na Sraith Bungluaiseachtaí tú muid chun dírithe ar gá Bungluaiseacht eile, sin é Seachaint agus Tuirlingt. Bé an taobh suas dírithe ar na gá Bungluaiseachtaí eile seo, so díríosteach ar sin agus a roiiglein má sin. Léim an rug. Is é aim an cléad taobh suas seo nach an scill na Tuirlingt agus cuirimid de chleachtú. Beidh roiint fánaí ag tastáil, leag amach i lína dírithe iad. Táird léimt le gá chus ó fáinne amháin go ceann eile. Caithfear na gá chus imlíonn na fánaí a Seachaint, má bhúltar na fánaí cáileann an imreoir. Is féidir an clé seo a dhéanamh níos casta tríd na fánaí a scap amach nó trílehant as léim le cos amháin. Búla na glúine. Is é aim an cléthe taobh suas seo nach an scill na Seachaint agus comhordú súlas lámh a chleachtú. Seas ó scór comhfortaí. Crom síos le de lámh in airde. Déanaíocht glúine de comhfortaí a bhúla. Ag an am céine, déanaíocht lámh de comhfortaí a Seachaint. Fáitir puinte le gach óir go múltar glún. Is féidir an cléthe a dhéanamh níos casta tríd níos mó ama a chur leis nó spuc scór orthu. Seachaint le chisfeil. Is é aim an cléad samplach seo nach an scill na Seachaint a thuirteach dí siomh cluiche. Leag cúpla cóin amach i gcró zigzag. Caithfear na cóin na Seachaint, praibíocht á álód a comhfortaí agus scór aimsiú. Is féidir an dúshláán a dhéanamh níos dacra tríd tuile cóin a úsáid nó umíocht scór i méadúirí ama le a comhfortaí. Seachan na gáin. Is é aim an cléad samplach seo nach an scill na Seachaint a forbairt ar bhealach spríúil. Seas 5 féidir os cóir de comhfortaí a bhfuil líon cóin ag nó eici. Ag baint úsáid as na pointí theagas fálam inniu, déanaíocht cóin de comhfortaí a Seachaint tríd céimeanna a ghlacha. Fáin an comhfortaí pointe amháin gach óir go múlann siad an freasóra. Is féidir an dúshláán a dhéanamh níos dacra tríd srín ama orthu a thabhairt nó scór orthu a shrice. Tuirlingt agus Beidh. Is é aim an cléad samplach seo nach an scill na Tuirlingt agus comhordú súlas lámh a chleachtú. Leag amach méadúirí a fánaí i gCeorcaint agus comhfortaí ag an deireadh. Léimisteach an ngach fáinne agus tú cormach an Tuirlingt ar bhealach smachta gach óir. Agus tú léimt, caitheann de comhfortaí líráid cuat. Caithfidh de graime áil air agus é a thuirt arás sula léime tú ríist. Má éireann leat an ceorca de chleachtú gan aon fáinne bhúla, caithfidh an comhfortaí é dhéanamh an sin. Is féidir an dúshláán a dhéanamh níos dacra tríd léimt aon chosach dhéanamh nach fáinne.
Rás na fánaí. Is é aim an clé samplach seo ach an scileanna Tuirlingt agus luas a chleachta. Leag amach gá fánaí I líne, iad beidir 10 éidir an a chéile. Cai cibé lín ranfáirtí rás bheith acu, siar agus an ír ag baint úsáid as léimena a bháin. Cai Tuirlingt a bheith smachtathe agus gá chus nó caiilean an ranfáirtí. Is é an búiteoir an cé duine chun Tuirlingt a rais sa chéad fáine. Is féidir an dúshlán I dhéanamh níos dacra tríd léimt aon cosach dhéanamh nó an líne I dhéanamh níos fuide. Ar fád a cáirde, má sibh an sin, Tásúlagann ar bhaint ar fád soltas na méarna a rinne mar Inniu. Teach is cún fe bud dírithe ar gá bhungluaiseachtaí eile, sin é léimt agus cuirimid. Cumad súil ar sibh na Facebook, Instagram agus Tuirlingt seo agus go bheice sin a cín sin teachta. Go dtí sin, maidid slán.